Aalisarnermut politikki ersarissoq sangujoraanngitsorlu. Sulisitsisut Peqatigiiffianiit piumasarineqarpoq. Vi har altid kritiseret, at vi Landskarsi aningaasameertillugu soorlu aalisakkanut akitsuutit, akileraarutit akitsuutillu allat qaffasinnerisigut aaqqiiniartoqartarnera isornartorsiortuaannarnikuuarput. Aaqqiissuteqarniarnermimmi tamakkiisumik suleqatigiinneq pikkoriffigineqartanngilaq. Taamaattumik aalisarnermut politikki ataqatigiittoq ersarissorlu siunerfigineqanngitsoortarluni. Sammenhængende fiskeripolitisk sigte. Aalisarnermut inatsit nutaaq ukiaru Inatsisartunut saqqummiunneqarnissaa pilersaarutaavoq. Taannalu pimoorullugu suliarineqarnissaa SKAPK-mit piumasarineqarpoq. Tassa taanna suliassanik pingaarnertut nakkulaat tigusariaqaraa isumaqarpunga. Nunarpullu isorartummat aalisarnermut piniarnermullu tunngatillugu nalunaarutit sumiiffinnut tulluussakkat amigaataasut pisortamit Erik Langemit tikkuarneqarpoq. Taamaammallu Naalakkersuisup avannaanut qanimut ornigunnissaa pisortap piumasarivaa. Uani aalisarnermut piniarnermullu tunngatillugu nalunaarutit assigiinngitsut sumiiffikkaartumik naleqqussakkat suliarineqarnissaat siunertaralugu nakkulaap avannamut ingerlasariaqarnissaa taanna pisariaqassaaq, aamma taanna piumasariaqarpoq. Sulisitsisullu uterfigeqqeriarutsigit. Vi ser frem til at hilse på Nikolaj Jeremiassen. Nikolaj Jeremiassen ilassinissaa qilanaaraarput. Naalakkersuisutullu sulinermini susassaqartut tusarniaaffigisarnissaat aqqutissaasorineqarpoq. Hastværk er lastværk i den her. Uunga tunngatillugu sulinermi pipallattarnissaq aqqutissaanngilaq. Eqqumaffigisassat amerlapput. Aalisarnermi imaatigut nunamilu susassaqartut soqutigisaqartullu ammasumik iluamik oqaloqatigisanngikkaanni aningaasaleerusuttut qimarrassinnaasarmata. Og skræmme investorerne og skabe usikkerhed.